Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali mobil bis warna-warni ya. Lihat teman-teman, ada warna kuning, warna putih, warna merah, dan juga warna ungu teman-teman. Wow, lihat, keren-keren sekali ya. Ayo kita ambil satu persatu teman. Let's go. Kita mulai dari yang ini ya. Di sini ada mobil bis berwarna kuning. Keren sekali teman-teman. Taruh ke keranjang ya. Yang ini ada mobil bis Citylink berwarna hijau. Mantap. Taruh ke keranjang. Yang ini ada mobil bis Transjakarta. Gokil sekali teman-teman. Taruh ke keranjang juga ya. Dan yang ini ada mobil bis pelayanan SIM keliling. Sangat keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil bus Tosca. Wow, lihat, sangat gokil teman-teman. Taruh ke keranjang. Yang ini ada mobil bis berwarna pink. Mantap betul. Taruh ke keranjang juga ya. Kita lanjut yang ini teman-teman. Di sini ada mobil bus kota berwarna kuning. Sangat mantap. Taruh ke keranjang juga ya. Dan yang ini ada mobil bis berwarna biru. Gokil betul. Taruh ke keranjang. Yang ini ada mobil bis berwarna pink. Veteran. Mantap. Taruh ke keranjang juga ya. Yang ini ada mobil bis berwarna putih bercorak merah. Sangat gokil. Taruh ke keranjang. Dan yang ini ada mobil bis Transjakarta. Berwarna orange. Sangat mantap teman-teman. Taruh ke keranjang ya. Yang ini ada mobil bis berwarna hijau. Sangat gokil. Taruh ke keranjang. Yang ini ada mobil bis berwarna merah. Sangat keren teman-teman. Taruh ke keranjang juga ya. Yang ini mobil bis Transjakarta. Sangat mantap. Taruh ke keranjang juga. Dan yang ini ada mobil bis berwarna ungu. Wadidaw, sangat keren. Taruh ke keranjang ya. Dan yang ini ada mobil bis berwarna ungu lagi teman-teman. Keren betul. Taruh ke keranjang. Yang ini ada mobil bis Garuda Indonesia.
Mantap sekali ya. Taruh ke keranjang. Yang terakhir, mobil bis Citylink berwarna hijau. Sangat keren. Taruh ke keranjang juga. Lihat teman-teman, keranjang sudah berisi dengan mobil bis warna-warni ya. Kita lanjut besok lagi teman. Jangan lupa subscribe ya. Dadah.